All Assam Manipuri Youth Association mate AAMYE atum kedamtang wosika cheklo ni phaikrener cap arni Mizo National Front MNF atum chinkugi zo akhe atum Manipur along separate administrative structure ki hang along kache dondun ajok ningkang samse kajapaklang Lason si kibangji vosik ni phain ko rake thom pena bangke Assam lapen Mizoram ka chelenga towar NH-54 pli along indefinite economic blockage ke paduponjia phan pangdak ponlo labang so indefinite economic blockage ke paman ponjia along All Assam Manipuri Youths Association ahin pena ke mangpon lake Mizoram government hin pen Manipur along chinkuki zo akhetum separate administrative structure ke hang along kachedon dun de phuthak klar dak pen pachini ponangji buhenlo Birta kiri ponlong atengke kopia pot sila pusona sai ke deng ponjia phan kachi sigma pulo tangte kedamtang arni pen Mizo National Front mate MNF ahin pen Manipur along rialong separate administrative structure ke hangalong aphi kar jabdun ke doko ka joini lo AAMYE ahin pen ke than pon lake Indian Constitution along Article 3 aron karkan lo pusi jom pon lo athema Manipur boundary ke September 21 1949 ahut ben sitami international community hin pen adui ahoy ke pang thek pontang loputa than pon thu halapu Mizoram Chief Minister Zoram Thanga phan sitami Manipur government pen central government atuma phan kachedon dun alam thi kipiduna pot AAMYE hin pen kachuro pajur ponlo nasila pusona por ahut Manipur along rialong monsam na pen kacherai kompa media phan pura ra hong jayalong Mizo National Front MNF ahin pen chinkuki zo atumakimang separate administrative structure ke hangalong pen amen kachen thu de ja phansi kachuningwi padoponlo lasilabang so putha klar dak pen bosti ka chikloni phai ingora hiniar ni aprang lam klar la pen lamwoi ki ja phansi pachini lo labang sorni ke hot ponang bong jongsi ajat alang tapaklang klek pulo tangte bosik ni phai ingora ke thom arni pera bangke AAMYE hin pen kachi sikpon Assam la pen Meghalaya kachileng plot national highway Tike Prapo Mati National Highway 54 along indefinite economic blockade sasai ding pon pitpo. Labang solong akinang sor hormo hortar keroy ambulance low Charlie Adamasar lapen nim ajay mekkedo an naphan masab so jogwan piponji puta birta ripon thulong. State X report Karbing Longloi.